davet edildiğiniz için. And many greetings to the whole family from us. If possible, please find only for high Yani level. mümkün olursa bu yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi toplantısı için bir ayarlamak istiyoruz. And I brought mangoes. Yes, it will be very good if we can organize that by That's right, yes, that's right. And I brought some mangoes for you. Zamanla getirdik Pakistan'a. It's in the bed. Tamam, çocuklar mango geldi. Eve yollamışlar. Eve yollamışlar. Thank you. I know the mango in Pakistan is extremely I will send in 10 days 200 bags. But they will Çok teşekkür ederim. Sağ olun. half for you, half for my brother. Oh, thank you. My wife will bring me. Yasak olur. Çok fazla yasak. This time it's not very sweet. Okay. अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए डेली जंग यूट्यूब चैनल और लाइक कीजिए डेली जंग फेसबुक पेज।